Hai, selamat pagi, selamat beraktivitas untuk semuanya. Nah, ketemu kembali bersama Meranti Studio. Di depan saya ini adalah kapal yang sudah ready, kapal yang sudah siap pengerjaannya, yang dari awal sampai akhir, dan pada hari ini juga sudah turun ke laut. Untuk itu prosesnya gimana, pembuatan kapal ini dari awal sampai akhir, ayo ikuti video saya. Nah, saya akan menelusuri masuk ke dalam kapal sewaktu pembuatan, apa aja dan gimana di dalamnya. Ayo ikuti terus video ini. Untuk itu tonton terus video ini, jangan di skip. Oke, selamat menyaksikan. Inilah ruangan-ruangan yang ada di kapal. Masukkan mesin kapten. Saat pengerjaan masih berjalan, alhamdulillah lancar hari ini, cuaca pun oke, ready. Oke, kita lanjut turun ke bawah. Inilah ruang-ruangannya. Bagian depan keras untuk kapten. Ayo kita lihat terus sampai ke dalam. Inilah proses pembuatan kapal, kita lihat langsung dari dalam. Nah, saat ini dek semua masih kosong. Kita lihat dari lebih jauh. Inilah tempat kapten. Posisi
Inilah ruangan kapten. Saat ini processing masih 60%. Semua masih tahap finishing. Ayo kita jalan kembali. Nah, ini helideck. Ini adalah helideck. Tahap crossing, tahap finishing juga. Kita lihat, nah inilah main helideck. Kita kembali ke ruangan kapten. Semua proses baru